Nir malä kɛ nhiam kä ni tin kɔn tin ba ruac mɛ ba ji̱ liŋ. Canɛ tik kɔr gua̱th mi bɛr mɛth kɔn kɔr ruac ni mit liŋ kä Nuer Online TV. Duundɛ thilɛ ŋu gua̱th mi ca gua̱th ji̱kɛ ba kä latkɛ. Ɛ lɛr ban liŋ jɛn gua̱th mɛ ɛ lɛr dan in tuɔk rɛy wec kä Gambela, tëëkɛ ti lat kɛ rɔ̱diɛn in tämɛ. Banɛ ruac kɛ kui̱ ram dan in ci wä rɛy wec kä Gambela min cual kɛ jɛn ni ɛ kuäär transport. Banɛ ruac kɛ kui̱dɛ jɛn cɛ jiɛn rɛy wec kä Addis Ababa cɛ wä kä Gambela. Jɛn kuäär di̱t ni jɛn. Banɛ lɛr ram banɛ jɛ liŋ kɛɛl thi̱n. Kä banɛ nyɔk ruac bä kɛ min wëë go̱r bä rɛy wec in wi̱ni kiɛ ŋu mi lɛr rɔɔdɛ. Bɛ tekɛ ruany kɔ̱kiɛn bä ti bi kɔn kɛ bak ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn bä rɛy wec kä Gambela kɛ jɛn gua̱a̱th mɛnɛ. Kɛn kɔn wä nhiam mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t, dɔ̱ŋ jɛn cäŋ nhiam kä ji̱ ɛn ɣöö bi ben kä Nuer Online TV. Dee ji̱ jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn tin ba nööŋ kɛ kä Nuer Online TV bi kɛn cua mal a cup kä ji̱. Go̱r kɔn ɛ gua̱a̱n ɣöö dee thok nath dɛr wee wä nhiam ce̱tkɛ mɛn go̱r kɔn ɛ kä nhɔk kɔn ɛn ɣöö dee thokdan dee jɛ ŋa̱c wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛn ruac banɛ liŋ. Kuäär ɛn kääp ca̱ri kɛnɛ thurbiɛli tin jäl kä Ethiopia kɛɛliw cɛ wä kä Gambela. Ɛ jɛn dan ɛn bi kɔn lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ jɛn banɛ ca̱ran banɛ jɛ la̱th thi̱n ɛnɔ. Gua̱a̱th ɛmɛ ca lat nɛnɛ ca ram ɛn diɛɛr kiɛ kuäär dan ɛn kääp thurbiɛl tin jäl kä Ethiopia kɛɛliw cɛ wä kä Gambela. Ɛn mɛn wëë go̱r kä Gambela ɣöö bɛ wä ŋa̱c ɛn ɣöö mi la naath ɛ na̱kɛ rɛy bathni tin jiɛn kä Gambela kä wä kä Wardani kiɛ wä kä wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn cɛ kɛ wi̱i̱ Nuäärä tin kɔn tin ce̱tkɛ Itaŋ, Kuɛrgɛŋ, Ji̱kaw, Nyinɛnyaŋ, Lamakuei, kiɛ Nuer Zone, Wanthua, wänä kä Kan Kan, wä kui̱c mi kɛɛliw kä Akobo. Mi la naath ɛ na̱k thi̱n kiɛ ca naath na̱k thi̱n ca lat ɛn ɣöö cɛ wä kä Gambela kɛ ɣöö bɛ nɔm bɛ jɔw liŋ. Ku lɛt ciɛ dɔ̱ŋ ci kɛn ruany ti kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn ci kɛn ka liŋ. Kɔm mi bee kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ca lat ɣöö jɛn bɛ wä mi ɛ thuɔ̱k puc la naath ɛ na̱kɛ kiɛ ca naath ɛ na̱kɛ, kɛ report danɛ cɛ jek, ca lat ɣöö cɛ wä ɛn gua̱a̱th mi. Cɛ lat nɛnɛ, cɛ lat ni ɣöö bɛ tin diaal kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn kɛ kui̱ ko̱r rɛy wec kä Gambela kiɛ kɛ näk ɛ dan la näk ɛ na dee duɔ̱mni bɛ jɔw liŋ mi ɛ thuɔ̱k kiɛ ciɛ thuɔ̱k. Ca lat ni gua̱a̱th dan bɛ thi̱n ni ɣöö Nuääri cikɛ tekɛ Manaria kiɛ bus station kiɛ gua̱a̱th la thurbiɛl ya kɔat kɛ thi̱n, kä cikɛ ni go̱r ni ɣöö bikɛ wä gua̱a̱th dan ɛn te bus station di̱i̱t kiɛ la thurbiɛl ya kɔat kɛ thi̱n la min te rɛɛk. Cikɛ ni wä thi̱n la kɛn a tekɛ New Land. Koni kɛ kɔr gua̱th zedani ci ko̱r mi tuɔɔk Gambela kɛ ɣöö tämɛ cɛ tekɛ ruɔ̱n tämɛ, na̱k Nuääri, ci Nuääri yuk guic ɛn ɣöö kɛn bikɛ tekɛ bus station diɛn kiɛ gua̱th mi la thurbiɛl kɛn cuŋ thi̱n. Ɛn ɛmɔ ca lat ɛn ɣöö jakä gaat bär kɛ ɣöö bikɛ cuuc kiɛ bi buɔth kɛ näk, kɛ kui̱c ɛmɔ go̱r kɛ jɛn ɣöö dee bus station dee nyɔk kɛ loc kä rɛy rɛ̈ɛ̈k in di̱i̱t. Ca ruac mɔ ca ji̱ lat nɔnɔ ji̱n duɔ̱ɔ̱p dan wukɛ jɛ gua̱a̱th mi kɛ ɣöö bɛ jɛ wä ŋa̱c ɛn ɣöö ɛŋu mi tuɔɔk. Kɛ report kɔn la thop kiɛ läri kumɛ Gambɛl kɛ kui̱ nak na lak nak na ca cupɛ gua̱a̱th mi tëë ni rian näk kɛ thurbil tëë mi ci tëëdi thilɛ mi rom kiɛ thilɛ mi jɛkɛ. Ɛ jɛn kuɔlɛ jiɛn kɛ jɛ tämɛ kɛ ɣöö bɛ nɔmɔ bɛ jɛ wä guic kɛn ɣöö bɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee Manaria dan te kɛn Nuääri, dee jɛ wä naŋ rɛy bär kɛ ɣöö Manaria mi tëë rɛy bär kä jɛn gua̱a̱th dan la na nak thi̱n. Lat kɛn ɛ cuc kɛn thilɛ kuän mi cam kɛn kä ŋuɔ̱t ɛ bä na̱k kɛ Nuääri, na̱k kɛ bä ni thi̱n, kä thilɛ mi lɛl kɛn ɛn kumɛ Gambɛl ɛn da̱a̱n kun a lɛ gaŋ. Ci jɛn ruɔ̱n ɛ nhiam run ti ŋuan jɛn diɔ̱k jɛn ŋuan na̱k kɛ Nuääri thi̱n ni cäŋ kä thilɛ mi lɛl kɛn. Nɛmɛ ɛ weakness mi di̱i̱t kɛnɛ kɔn la kua̱n Nuääri kɛnɛ kumɛ Gambɛl kɛɛliw kɛ ɣöö mi la na na̱k ni ciaŋ ɛŋu mi ci kɛn guic ɛn ɣöö dee kɛn kap cuɔ̱ŋ. Thilɛ ruɔ̱n mi ci min wä ɛ ci na li̱w. Ɛn tämɛ jɛ ruɔ̱n ɛ juak ci na teni kɛ ruɔ̱n, thilɛ mi lat kɛ Gambɛlɛ. Ci na riɛn nhɔk rɛy Gambɛla, cäŋ Gambɛlɛ ci na jäl thi̱n, carɛ kɛ cakɛ jäl, ce̱tkɛ gua̱a̱th dan na ce̱tkɛ Mazuria, kiɛ roundabout duŋ Gambɛlɛ mi naan la wil kɛ thurbiɛl min thiee kɛ Commercial Bank. Thil nɛy ti ŋuan ɛ jäl thi̱n kɛ dual kä ɣöö cin kumɛ cɛ lɛ diɛɛr. Nuɔ̱r ni wal la jäl kɛn baŋ, lɔrä baŋ ba kɔn näk kɛ yɔ, thil mi bi kumɛ jɛ lat. Ɛn tämɛ jɛn ci kɛn guic ɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱r cɛ ku bɛc ala thok kä ba ji̱ näk thilɛ mi latkɛ. Bi lɔ wi̱i̱ni ciɛ mɔɔri cäŋ kɛ kumɛ thilɛ mi bi naŋ thi̱n ɛn ɛmɛ ca guic ɛn ɣöö cɛ bɛc. Ŋotdɛ Gambɛlɛ kɛn tekɛ mal kɛ ko̱r ëëdan ëë tuɔɔk cu mɛn ni nɛy pay näk pan kä jɛ pay wä kä ba jac ŋotdɛ bɛc ɛmɛ, kä nɛy kɔn nakä kɛ Nuääri bä. Koni can la nak ni Nuääri kä thilɛ bär ti ŋuan ti kua yi̱k in kua bath bäni kɛ Nuääri la nak mɔ. Nɛmɛ jɛn lɛ dan yɛn liŋ kɛ kui̱ kua̱ran ci wä rɛy wi̱c kä Gambela, ŋot ɛ Gambela kɛn tekɛ mal ɛn tämɛ. Gua̱th ɛn nhiam dɔ̱ŋdɛ tekɛ mal bar ɛn tämɛ, thilɛ mal yathin. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuer Online TV, go̱rɛ ni wä bi subscribe kä bi nyuan nath in kɔ̱kiɛn bia tekɛ mal.